Hello ripengrang, A·chik Info YouTube channel-ona na·simang sakantikon dabate rimchaksoa, anga Arson Sangma. Ia somoini important A·chik koborko ra·eba na·simangna da·alni ia gital video. Unigimin video-ko bon·ana kangkang nipachina, aro video-ko ninamaniko like ka·pachina. Indide hai da·alni video-ko a·bachengna. Ia somoini skanggipa kobor, Tinisukini Bakjan Oil India Limited to ong·patgimin biapchi Mongolbarni salo wa·al chingaha. Aro ia wa·alko da·alona kangkang kimitna man·kujaenga. Re·anggipa May jani 25 tarikonin ua biapchi to aro gas-rang ong·katengachim. Aro ia ong·katgimin to aro gas-ko nametna man·jani a·sel Mongolbarni salo ua biapchi wa·al chingaha. Sombarni salo Singapore-ni expert-rang ua biapona re·bae Mongolbarni salo ua biapko niani somoio ua biapchi wa·al chingaha. Aro ia wa·alko kimitna gita re·ange Oil India Limited-ni sakgni fireman-na sia. Aro ia sigimin fireman-na Assam Government, Central Government aro Oil India Limited uamangni nokdangna dakchakaniko on·gen ine ku·rachakaha. Saksana 1 crore dakchakaniko on·gen aro saksana 60 lakh dakchakaniko on·gen ine ku·rachakaha. Aro ONGC ba Oil India Limited-ni job ong·atani somoio uamangni nokdangni manderangna job-ko on·gen ineba ku·rachakaha. Uni agreba ua biapchi 50 nokdangrang kame bon·aha. 1000 manderang an·tangtangni nok jamko wate dingtang biapchina re·ange dongenga. Aro uni agreba ua biapchi jilani do·o, matchu, do·bokrang pilak siaha. Aro una bateba mingsa namgijagipa kobor ba namgijagipa a·sel, maina gimin ua biapchi da·o banggoreni ong·enga. Aro ua banggoreni ong·anichi ua biapni nokdangrangni walrang bretaha ine koborni gita knasona man·enga. Koborni gita ia wa·alko kimitna gita sal 21 ba anti 4 somoirang nanggen. Una skangba 2005 bilsio apsan indaken wa·al ching·ani ong·achim. Aro ia wa·alko kimitna gita sal 45 somoirang nangachim ine koborni gita knasona man·enga. Gnigipa kobor, India Nepal border-chi Nepal police-rang Indiani mandeni kosako guli guaha, aro ia guli guanio saksa Indiani mande siaha, aro uni bimung ong·a Bikas Kumar, uni bilsi 25 ong·a, aro uni agreba sakbri manderang namgija dake sariako man·aha. Aro ia sakbri mandeoni saksa mandeko Nepal police-rang rimaha, indiba da·o uamang ua mandeko rimjani uamang jechakenga ine koborni gita knasona man·enga. Gittamgipa kobor, Bollywood-ni superstar Sonu Sood-ni watatgipa flight-oni sakgni manderangni bimungo COVID-19 positive man·a. Bollywood-ni superstar Sonu Sood Assamni 180 manderangko flight gita watatachim. Aro uanonin sakgni manderangni bimungo COVID-19 positive man·a. Aro uanonin saksani bimung ong·a Ayed Hussain aro saksani bimung ong·a Jubai Ahmed. Aro ia sakgni manderang Cachar district-oni ong·a ine koborni gita knasona man·enga. Brigipa kobor, Udalguri district-ni Majbat quarantine center-chi namgijagipa a·sel, quarantine center donggipa manderang quarantine center-ni tusokni card-rangko rong·kate uakorangko su·aha. Koborni gita ua manderangko quarantine center-o roromna on·jani gimin uamang ka·o nange quarantine center-ni tusokrangko rong·kate ba tusokrangni card-rangko rong·kate uarangko su·aha. Assamo salantin COVID-19 positive barienga aro Assamo Assamni a·palchini bang·a manderang re·baaha aro uamangko Assamni dingtang dingtang biapo quarantine center-o donenga. Aro uanonin bang·a manderangni cha·aniko ra·e problem mesokenga ba neng·nikaniko mesokenga aro bang·arangni medical staff-ni kosako namgija beboharrangko ka·enga ba namgija dake jakkalenga. Aro indaken da·alo Assamni Udalguri district-ni Majbat quarantine center-o quarantine center-o donggimin manderang quarantine center-ni tusokni card-rangko rong·kate uarangko su·aha ine koborni gita knasona man·enga. Bongagipa kobor, dabatai lockdown-ko on·genma? June jani 15 tarikoni July jani 31 tarikona kangkang dabatai lockdown-ko on·genma? Social media-o June jani 15 tarikoni July jani 31 tarikona kangkang dabatai lockdown on·gen ine social media-o viral ong·enga. Indiba ia kattako Assamni Health Minister Dr. Himanta Biswa Sarma fake ine parakaha aro June jani 15 tarikoni July jani 31 tarikona kangkang lockdown-ko on·jawa ine ua parakaha. Unigimin ripengrang social media-rango ia kattarang viral ong·e, indiba na·simang ia kattarangko bebe ra·panabe aro Assam government ba central government dabatai lockdown on·na nanga nangchongmota ong·ode uamang paragen. So jen somoi Assam government ba central government paragen dabatai lockdown on·gen ine, so un somoisa na·simang bebe ra·ode ra·na man·gen. Indiba da·o jekon June jani 15 tarikoni July jani 31 tarikona kangkang lockdown on·gen ba social media-o iarang kattarang viral ong·enga. So na·simang ia kattarangko bebe ra·panabe. So just ignore ka·ribo. Dokgipa kobor, baita katgen, dangtape dangtape pilakon COVID-19 positive ong·atgen? Ia kattako Diphu Medical College-o jemangan COVID-19 positive-ko man·enga, jemangan quarantine center-o dongenga, uamang ia kattarangko aganenga. Facebook-o ia katta viral ong·aha, Facebook-o ge·sa video ka·e ba live video ka·e uamang indake kattarangko aganenga. Ba baita katgen, dangtape dangtape pilakon COVID-19 positive ong·atgen. Uamangna somoi gita cha·na ringna on·janigimin ba somoi gita uamang cha·na ringaniko man·jani a·sel uamang Facebook-o live ka·e indake kattarangko aganenga. ये হৈছে কেলে? Sinigipa kobor, mingsa namgijagipa kobor, Assamo da·batai saksa COVID-19 man·e siaha. Aro uni bimunga Mongoli Rani Das, aro uni agreba uni bimungo cancer sabisiba dongachim. Dillioni Assamo re·baani ja·mano uni bimungo COVID-19 man·aha, aro uko Silchar Medical College and Hospital-o quarantine-o donengachim, ba uko isolation-o donengachim, aro unigimin ua da·alo siaha. Assamo pringoni ia somaina kangkang saksaba COVID-19 positive man·kujaenga. Anga 4 baje 44 minute-o ia video-ko tarienga. Unigimin ia somaina kangkang Assamo saksaba COVID-19 positive-ko man·kujaenga. Indigimin mingsa nambegipa kobor, Assamo da·batai sak 105 manderang ia COVID-19ni an·chedako man·aha, ba jokatako man·aha. Unigimin da·o Assamo corona case gimikko 3430 ong·aha. Uanoni 1537 manderang ia COVID-19ni an·chedako man·aha. Aro saksni manderang sia. Aro da·onaba 1883 manderang ia COVID-19 man·e dongenga, ba active ong·e dongenga. Tripura state-chiba da·batai gital saksiko manderangni bimungo COVID-19 positive-ko man·aha. Tripura state-chiba corona case gimikko 925 ong·aha ine koborni gita knasona man·enga. Meghalaya state-chiba saksa COVID-19ni an·chengako man·aha. Unigimin Meghalaya state-chiba sak 19 manderang ia COVID-19ni an·chengako man·aha, ba jokatako man·aha. Aro da·oba sak 24 manderang ia COVID-19 man·e dongenga, ba active ong·e dongenga ine Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad Sangma da·sio tweet ka·e parakaha. Unigimin India a·songni coronavirus-ni update-ko on·anga. India a·songo ia somaina kangkang corona case gimikko 2,98,283 ong·aha. Uanonin 1,47,195 manderang ia COVID-19ni an·chengako man·aha. Aro 8,501 manderang ia COVID-19 man·e India a·songo ia somaina kangkang sia. Unigimin bon·o na·simangna a·gilsak gimikni corona status-koba on·angna. A·gilsak gimikko ia somaina kangkang corona case 76,18,678 ong·aha. Uanonin 38,57,334 manderang ia COVID-19ni an·chengako man·aha. Aro 4,24,243 manderang ia COVID-19 man·e a·gilsak gimikko ia somaina kangkang sia. Unigimin ripengrang da·salni koborrang ian, video-ko namnikon like ka·bachina, comment ka·bachina, aro ripengrang baksa share ka·bachina, aro gital gital video man·sona gita angni channel-ko subscribe ka·bachina. Ka·dongchake na·simang sakanti da·salni video-ko nieba namnikon, bon·o pilakkon mittela, A·chik jat tangbangchina.